Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona, ian Shillongni kobor ong·a, Ledo Bajar, ian Bara Bajar ineba aganamo. Uano dokan dakenggipa manderangko dokano tusina champenganiko ba beng·aniko dakachim, indiba dokano tusianiko dakkuenga. Da·o ge·bri dokanko man·aha. Ia dokano tusiako nikna man·taiode license-ko cancel ka·gen inemang agananiko dakaenga. Ian KDC-ni order gita ian police-rang baksa, ian NITREP National uarangni team baksa bisong sandianiko dakangaha. Uan dokano tusinggipako dokan ge·briniko niktaiahamo. Ian cha·ani ringaniko palenggipa dokanni nokgipakon saksakode Jagal Sharma inemang minga aro sakgipinni bimungrangkode ino agana man·a. Ia nikna man·a na·simangmo kelki gita okamato uan do·gakode chabi dongja inemang agana. Una bisong chabiko doktrakgenok inemang agananiko dakenga. Nike kosakchi dokano kamao dokan dakenga, kosako tusianiko dakengamo. Ian police-rang baksa ian inemang check ka·aniko dakaha. Ian KHADC-ni order gita ian inemang sandianiko dakahamo. Ian saksa dokanni nokgipa Jagal Sharma inggipade tol·engachim, tol·oba ua kam ka·enggipa manderangchim bisong sing·chengahamo. Na·song salantin tusingama, ma da·osan tusingama inora bisongde salantin tusingani aganaha, indiba ua dokan nokgipade ian neng·takna gitasan da·o neng·takaniko dakenga, indiba ino tusija ine tol·engachim, indiba ma·siahamo, budepa tol·oba namgni dongjajok, dike tol·e chakengachim, indiba rim·na man·ahamo. Iaban saksa, iaban gisep gisep bisan tusienga, dokano bostu dongani giminsan, nokchide, angan nokching tusienga, inim bara patalchi inemang aganachim, indiba iaban tol·a, TV-rangko nikna man·a, ba·ra chola gimikan donga, cha·ani ringani, dike tol·e tusianiko, ba agananiko dakengachim, indiba ian manijaode, na·simangni license-ko cancel ka·gen inemang agananiko dakangaha, na·simang knaengna man·gen, na·simang chakchike nisoanina, sakantiko mitela aro video-ko like aro subscribe ka·angchina, sakantiko man·aniko dakatenga. ये जितना सामान है किसका है? तुम्हारा है ना ये? हाँ, ये मेरा ही है। मेरा ही है। अब ये लोग जो जल्दी उठता है वो दिन में रेस्ट कर लेता है, तो सुबह जल्दी उठेगा और रेस्ट करता है। और स्टॉल नंबर कितना है? स्टॉल नंबर कितना है? 230 ए। अच्छा भाई, हम लोग मना किया। नहीं, 9:30, 10 बजे हम लोग चला जाता है। और सुबह जो जल्दी आता है ना, वो थोड़ा रेस्ट करता है दिन में, फिर 4 बजे आकर के, उठ करके आगे फिर सामान बनाना पड़ता है। आलू है और सब्जी है, समोसा है, सब कुछ। फिर 6, 6:30 बजे दुकान खुलता है सुबह में। उस लोग को बोलो, सुबह सुबह निकले। हैं? हाँ, तो वही तो 4 बजे उठेगा तभी तो आकर के फिर सामान बनाएगा ना। ये सब क्या है? इधर में ये जो जल्दी आता है वो दिन में रेस्ट कर लेता है। अभी टाइम है रेस्ट करने के लिए? अभी तो टाइम है घर जाने के लिए? अभी तो ये लोग आया, अभी तो दुकान अभी डाउन ही किया है ना, 8:30 बजे डाउन करता है, 8:30, 8:45, 8:30, फिर धुलाई वुलाई करेगा, फिर खाना। ये तो अभी अभी बोल रहा है, इधर में हाँ, तो बैठता है। हाँ। तो अब क्यों इतना झूठ बोल रहा है? क्या? अब क्यों इतना झूठ बोल रहा है कि ये लोग नहीं बैठता है? ये लोग, ये खुद बोला, ये इधर में सोता है। तो वो अभी का इधर हो गया, वो बात अलग है, बाकी तो क्या काम झूठ बोलने के लिए? आप रिपोर्ट करो, अगर ये लोग आइडेंटिफाई नहीं कर सकेगा तो आपको लाइसेंस कैंसिल करवाना पड़ेगा। बात नहीं मानेगा तो लाइसेंस कैंसिल करवाना पड़ेगा।